あまり気分の良くない子、メント来たので探していく。上のコメント来てたので、コメントありがとう笑って返信と固定してあげたらコメント削除された。Treated like love is a lesson. Our bliss, palpable, cocky flashes up.